kha khayo kaham no tongbai na hanai tini haina hai sini borok ni bagai kaisa kok kasarmo kok hai haise pelai kheno khobor kaham no tamne hinke sini Tripura sani bagai kaisa jagi accord sign mani amo tabuk mana digi thangai tongo tamne hinke sini bubagora bo samung khlaimani amo mix thangmanya aboni bagai tini norokno jotono kaisa kok ma kasarka tamni bagui hingke chwng bwskango tebo thamsakhai tongnani nango norok jotono chwng Tripura jotono thamsakhai tonglaidi hingke tei tini sanamo chongma khe haise tini bubagora hai khe samung khlaikhe sini Tripura sani bisingo jara kotor kotor borok tini minister chai tongnai rok norok tebo sini Tripura sorok bai tebono kaham hunjak kamo tini norokno masa pono chajaknai kwrui tamoni hinkhe norok samung khlaimani chaya aboni bagui no tini jara nugui tongnai rok nai tongnai rok borok hamya chwngbo norokno nugui tongo chwng aboni bagui no social media o phaiui kaisa kok thaisa thainui masa o thaisa thainui kok samani bisingo se tei Tripura kising Tripura chajakya ongo tini kwbangma no comments o phaio hamya hamya rohoro ang chayani digi kono dino thangya ang je kaham ayangano yapri senai hinkhe tini bubagora naidi bo je samung khlaimani success wngnani digi mangse thangui tongo hinkhe sini jara sini borok jara party khlainai rok ba kotor kotor changnai rok minister wngnai rok norok hai tamni sini Tripura sarokni bagui hamkhlai no naitokya ba norok se tebo khlai mano norokni yago tebo power tongo tini sini bubagora bo tini sini hamkraini bagui no sini borokni kahamni bagui no tini bo kwbangma samung kaham tubunani bagui yapri seui tini tubunani bagui chaitogui tongo tei tubunai bo tei mabo mannai tei chwngno rubrwnai hinkhe chwng jara je tongnai rok bubagorani logi o tongnani tei thamsakhai tongnani bagui ang koijago tinini bagui asukno hambai।